Hallo jieda, dit es Pastor Quentin hia en Deer Run Church hia en Ontario. Latste Wäakj sagen wie, waut de Wadajeburt es. Un wie sagen, daut de Wadajeburt es, wan de Jeist en ons schaufen deit, de Heilje Jeist en ons schaufen deit, daut oole Mensch rutnämen, daut waut doot es, rutnämen un ons een nieen Jeist jäwen, soo daut wie een nieet Läwen haben en Jesus Christus. Vondoag woa wie wieda gonen en Johanes Kapitel 3. Un dan well wie seenen, waut mott wie doonen, soo daut wie de Wadajeburt kjrieen. Un wie woaren vondoag von Varsch 14 bat 16 läsen. Dit es en Johanes Kapitel 3, 14 bat 16. 14 un 15 fangt Jesus wieda aun. Wie hauden een poa Varschen utjeloten, oba dit jeft ons Kloaheit, waut wie motten doonen, soo daut wie kjennen dise Wadajeburt kjrieen. 14. Varsch en Kapitel 3 von Johanes sajcht dit: Un soo aus Moses en de Wiltnis eene Schlang huach opphunk, soo mott de Menschensän uk huach oppjehowen woaren, daut aule dee, dee aun am jleewen, daut eewje Läwen haben. Soo, hia, Jesus brukt hia een Biespel von daut Oole Tastament. Un wan jie han Tiet un jie wellen dit nostudieren, dit es von 4. Mose Kapitel 21. Hia rät daut von, woo de Israeliten jesindicht hauden jäajen Gott. Un dan väle Menschen storwen, wiels see hauden jesindicht jäajen Gott. Un see storwen, wäajen Gott schekjt Schlang. Un dise Schlang jinjen doa en daut Darp nenn, wua de Israeliten wieren. Un dee, waut jebäten worden von de Schlang, dee storwen. Un dit es een Bilt fa ons, waut Sind deit en ons. De Bibel lieet ons sea kloa en Reema Kapitel 6, 23. Varsch, daut de Loon fa Sind es de Doot. Un dit es een Väabilt en daut Oole Tastament, woo dee, waut sindjen doonen, dee han en Doot komen. De Loon fa Sind es Doot. Dee, waut jebäten sent von Sind, dee woaren stoawen. Un dan, waut wie seenen en 4. Mose es, daut Gott säd no Moses, hee sull eene Schlang moaken von Iesa un dan dän opphäwen, soo daut jieda eena, waut wudd no dän Schlang kjikjen, waut opp dän Pol henjen deed, dee wudd jeheelt woaren von de Jeft, waut de Schlang en aunbieten deed. Un dit es, wie kjennen seenen, woo dit een Väabilt es von Jesus. Jesus wort uk opp een Pol, opp een Kjriez oppjehongen. Un jieda eena, waut no am kjikjen deed, dee woat nich stoawen von siene Sind. Un dit es een von de jratste Dinja, waut wie kjennen schwoa bejriepen. Woo es daut mäajlich, daut Gott, ons eewja Gott, von Himmel rauf kjeem no ons? Hee neem, Jesus neem onse Sind aun sikj selfst, hunk opp een Kjriez, storf fa de Sind, soo daut wie kjennen de eewje Jemeenschoft haben met am. 2. Korinta Kapitel 5, 21. Varsch sajcht dit: Gott muak dän, dee von kjeene Sind wist, en onse Städ to Sind, daut derch am ver Gott jerajcht woaren, soo aus daut ver am jellen deed. Gott muak dän, hee rät von Jesus, dee von kjeene Sind wist, hee wia een perfekt Opfa fa onse Sinden, en onse Städ to Sind, daut derch am ver Gott jerajcht woaren. Soo waut Gott deed, wan hee Jesus Christus schekjen deed, om opp een Kjriez stoawen. Jesus Christus storf opp een Kjriez, hee neem onse Sinden opp sikj, soo daut daut, waut em Stich stonen deed, daut wie daut Wadajeburt kjrieen doonen, kaun oppjeriemt sennen, soo daut wie kjennen een eewjet Läwen haben derch Jesus Christus. Soo Jesus Christus haft opp een Kjriez jestorwen, soo daut Gott kaun onse Sind vejäwen, daut wie nu frie sent, om daut niee Läwen kjrieen en Jesus Christus. Jesus Christus storf opp een Kjriez un onse Sinden storwen met Jesus Christus toop. Un dan wieda sajcht Jesus Christus en Johanes ons sea kloa, waut wie motten doonen, soo daut wie dise Opfa kjennen aunnämen un onse Sinden kjennen vejäft woaren derch Jesus Christus. Un dit es een Varsch, waut sea bekaunt es, un daut sajcht es dit. 16. Varsch. Gott siene Leew fa dise Welt wia soo groot, daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut aule dee, dee aun am jleewen, nich veloaren gonen, oba daut eewje Läwen haben. Daut sajcht hia, Gott siene Leew fa dise Welt wia soo groot. Daut wia Gott siene Leew, waut am aunspornen deed, om Jesus Christus schekjen. Daut wia derch siene Leew, daut hee wull ons raden. Un dan sajcht daut wieda, daut aule dee, dee aun am jleewen. Soo, hia seenen wie krakjt, waut wie motten doonen. Wie motten aun Gott jleewen. Wie motten Gloowen haben. Ekj jleew, hia es väl, waut ekj wudd kjennen sajen von Gloowen haben. Oba Gloowen haft twee Poat, waut wie motten vestonen. Ieeschtlich mott wie jleewen, daut Jesus Christus ons Rada es, ons perseenlicha Rada. Hee es jekomen fa die un fa mie. Wie motten jleewen, daut daut werkjlich soo es. Hee es aun dän Kjriez jestorwen fa die un fa mie. Un miene Froag fa ons vondoag es, jleefst du daut? Un de tweede Poat es, wie motten daut aunnämen. Wie motten nich bloos jleewen, daut daut soo es, wie motten ons Gloowen un ons Vetruen en daut saten. Wan wie aun Jesus jleewen, wan wie ons Vetruen en am saten, daut sajcht hia sea kloa, wie woaren nich veloaren gonen. Wie woaren nich veloaren gonen. Dise Varsch, dee blift kjeen Twiewel äwa en dise Varsch. Daut sajcht hia sea kloa, wie woaren nich veloaren gonen. Leewa Frint, wan du hast Jesus Christus aunjebät un aunjeroopt aus dien Heilaunt, aus dien Erleesa, un du hast dien vollen Gloowen von Hoat en am jesat, du woascht nich veloaren gonen. Daut es Gott sien Vespräakjen fa die un fa mie. 1. Johanes Kapitel 5, de 13. Varsch sajcht es dit. Dit schriew ekj die, dit schriew ekj junt, dee jie aun Gott sien Sän jleewen, daut jie weeten, daut jie daut eewje Läwen haben. Dee, waut äa Gloowen en Jesus Christus saten, dee kjennen daut weeten, daut see daut eewje Läwen haben. Un dit es, wua daut dan soo wichtich es, daut wie vestonen, wua Gott siene, Jesus Christus sien Wadaoppstonen hia mank paussen deit. Jesus Christus storf opp dän Kjriez, hee wia soo aus de Schlang, waut oppjehowen wort. Hee storf fa onse Sind, oba hee stunt opp vom Doot, soo daut wie daut niee Läwen haben. Ons Wadajeburt kjemt derch Gott sien, ooda Jesus sien Oppstonen vom Doot. Jesus Christus sien Doot opp dän Kjriez deed onse Sind auflaschen, soo daut de Sind oppjeriemt wort, un sien Oppstonen vom Doot jeef ons de Wadajeburt. Un dan sajcht et hia de latste Poat. Wie woaren nich veloaren gonen, oba daut eewje Läwen haben. Dit Läwen, waut wada derch daut Wadajeburt kjemt, daut es eewich. Wie brucken ons nich beduaren, wie brucken nich Forcht haben, daut dit eewje Läwen woat nich uthoolen. Wie aus Menschen, dit Läwen, waut wie haben, wie läwen veleicht bat 80, wan wie jlekjlich sent, bat 100 Joa. Oba dit Läwen, waut Gott ons jäwen deit, derch daut Wadajeburt, daut es eewich. Un daut blift emma. Onse Seel kaun kjeena doot moaken. Un ons eewjet Läwen kaun kjeena wajchnämen. Dit es, ekj jleew, sea kloa, woo wie kjennen wadajebuaren sennen. De Bibel sajcht daut hia sea kloa. Aules, waut wie brucken doonen, es aun Jesus Christus jleewen. Wie motten ons Gloowen en am saten, un wäa daut deit, wäa Gott aunbäden deit, dee haft daut eewje Läwen. Wan du vondoag dit Video kjikjen deist, ooda dit horchen deist, un du hast noch nich Jesus aunjenomen, du best noch nich wadajebuaren, ekj well han, du saust vondoag met mie toop bäden. Un wan du von Hoat dise Wieed kaust metbäden, ekj well froagen, daut du deist dise Wieed un von dien Hoat no Gott bäden un dan Gott haft jesajcht: Wäa aun mie jleewen deit, dee woat nich veloaren gonen. Lot ons bäden. Un wan jie vondoag wellen Jesus Christus aunnämen fa daut ieeschte Mol, dan bäd met mie met. Jesus Christus, ekj see, daut ekj sie een Sinda. Ekj see, daut ekj sie jeistlich doot jebuaren. Jesus Christus, ekj kaun seenen, daut ekj sie een Sinda, waut een Rada fält. Un Jesus, ekj jleew, daut du best opp een Kjriez jestorwen fa miene Sind un du best oppjestonen vom Doot fa miene Wadajeburt. Jesus Christus, ekj bäd vondoag, daut du woascht mie de Sinden vejäwen. Un ekj well die aunnämen aus mien Heilaunt, aus mien Erleesa. Du hast mie vesproaken en dise Varschen, daut wäa die aunnämen deit, wäa aun die jleewen deit, dee woat nich veloaren gonen. Ekj saj Dankscheen fa waut du hast jedonen fa mie. Wie bäden dit en Jesus sienen Nomen. Amen. Wan du dit fa daut ieeschte Mol hast jebät, dan ekj wudd sea jleichen, daut du aundre daut vetalen deist, waut Gott en die jeschauft haft. Un wan du fa daut ieeschte Mol Jesus Christus aunjenomen hast, du best nu een Gott Kjint, Gottes Kjint. Du best een Kjint Gottes. Un dit es een wundaboaret Dinkj. Un ekj well die Moot moaken, om Jesus Christus notofoljen. Dit es bloos de Aunfank, dit es nich daut Enj. Un wie wudden wellich von die hieren. Hab eene goode Wäakj.